ep an taoulans sur a war ne vijin ket bet gwest da zeni barz gwelioù braz evel gwelioù kernep ar gwel etre keltiek a goude ar zonadek agas unan all hag unan all egise. Don a reomp da veza gwell ar gwellañ war a leurenn ive, a brutetoc'h ive. Ma un voren kreñvañ e oa mont da zeni war leurenn ar gwell etre keltiek. Peogwir ezañ d'ar gwell se pa oan bihan tout, a gaze oa bet pignet me c'halon gant Breizh ha gant sonerezh ive, neuze oa un arc'hwez kreñv evidon. Fier-tre oan, a gouspenn se em eus bet tro da zeni teir gwech diant, ar pezh a zo digredus vidon. E keñver ar yezh e oa naturel tre skrivañ e brezhoneg, peogwir e oan o teskiñ ar yezh-mañ, hag e oa dedennus labourat war ar yezh e-giz-se, a deskiñ tamm en ur skrivañ traoù. Hag ur bern ar zourien a ra sonerezh pop-rock ebet, met pas e brezhoneg. Hag c'hoant meuz e vefe muiañ ar zourien ober sonerezh a vremañ e brezhoneg. Evit rein al liv disheñvel d'ar yezh, hag evit ma vefem kreñvoc'h gant muioc'h a dud ba ar jeu ober se. Peogwir n'omp ket a oar evit ar poent, neuze lakait o c'hanno mar plij. N'o peus keuz ebet.